Kreekakeelne vaste sõnale inimene on oantropos. Oantropos tähendab algselt teed ülesse, pilku ülesse, aga ka mehist ilmet. Kriisid on räsinud vana kultuurimaad Kreekat. Kuidas ajalooline kogemus aitab raskustele vastu panna, milles seisneb elamise tarkus? Ma kutsun teid Kreekasse vaatama, kuidas kreeklased elavad, millest nad unistavad. Kolmeosaline autorisaade Kreeka elu. Kreeka panus maailmakultuuri on mõõtmatu. Taevas Attika kohal on enamasti kirgas. Sul on tunne, et sa tahad minna üha kaugemale ja kaugemale. Klassikaline Kreeka arusaam kosmose ja inimese harmooniast, milles seisneb helleenlik humanism. Ma viin teid rännakule, näitan olukordi. Need suured kõrged puud sümboliseerivad just nagu Kreeka ajalugu. Kreeka pikas ajaloos on palju kriise. Kreeka okupeerimine kristluse poolt ja Bütsantsi julmad valitsejad. Vanatestamentlik fanatism, ärgu olgu sul teist Jumalat minu kõrval, purustas ja moonutas kristluse vormis klassikalist maailmataju. Me näeme oma järgnevates saadetes, kuidas Antiik-Kreeka surematu vaim, Pneuma Thanaton, on kriisidele vastu pidanud. Πάρεις την ενέργεια αυτής της γης. Pneuma Thanaton, klassika surematu vaim. Ja see on Aristotelese meetod. Sa õpid millegi pealt, mida sa tunned ja tead, ja sa vaatad elu ennast. Kui on valida üks raamat, millega pilku teritada ühiskonnas toimuva mõistmiseks, siis on selleks teoseks Aristotelese poliitika. Mis on ühiskondlik hüve ja õnneliku elu raamistik? Miks poolis ei tohiks olla liiga suur? Miks rahaga spekuleerimine on üks madalamaid rikastumise viis? Miks antiikaja kuulsamad pankurid tulid orjade klassist? Ja kes on loomult ori? Aristoteles on suur analoogia meister. Võrdlused elusa ja eluta loodusega
Ja miks me ei peaks olema avatud barbaarsetele praktikatele? Aristoteles. Õhtumaa tarkus. Το πρόβλημα δεν είναι κυρίως οικονομικό, είναι κυρίως πνευματικό. Έχουμε στην Ελλάδα ηθική κρίση. Κρίση αξιών. Ξεχάσαμε τα ιδανικά μας και τις αξίες μας. Mahedale preestrile kontrastiks on tõde näkku ütlev vanem härrasmees. Τίποτα για να το αλλάξετε αυτό. Τίποτα. Νεκροί, πεθαμένοι τελείως. Απαράδεκτοι. Να διαπραγματεύετε το μέλλον ενός λαού για τα επόμενα 100 χρόνια. Ντροπή σας. Ντροπή σας, ντροπή σας, όλους ντροπή. Λοιπόν, αυτή είναι η ελληνική πολιτική και αυτός είναι ο ελληνικός λαός. Tipp-poliitik siiski eksib. Kreeka rahvas on heroiline rahvas. Tänases saates näeme, kuidas kreeklased võitlesid ameeriklaste poolt võimule upitatud hunta vastu. Εκεί μας παραμένει ελεύθερη, όσα κάγκελα κι αν βάλουμε. Kreeka Polütehnilise Instituudi hoone. Üks kangelaslikuma vastupanu kohti Kreeka ajaloos. See on see paik, kus Kreeka noored kaitsesid vabadust, elufteria, nagu see sõna kreeka keeles on, Kreeka hunta vastu. People don't know how to fight, they fight through violence. And violence brings violence. Kas terroril on filosoofia? Kreekasse tulek on nagu pimedusest valguse kätte sõit. Rohkem on isiksusi, kirkamad karakterid. Eelmises ja tänases saates on minu kaaslaseks Kreeka staarfotograaf Maro Kuri. Tragical, with hundreds of homeless around the city. Maroga tutvusin ma 4 aastat tagasi tänavarahutuste ajal. See erakordselt intelligentne, sensuaalne ja vapper naisterahvas on pärit Spardast. Ateena on tohutult suur. Aristoteles ei oleks oma linna ära tundnud. Tema jaoks oli oluline, et kodanikud teaksid üksteist näost näkku. Üks salapärasemaid kohti Ateenas on Ühendriikide saatkonna hoone. Aastal 1967 koordineeriti siin Kreeka demokraatia kukutamine ja aidati võimule Kreeka hunta. 7 aastat hiljem võidab Kreeka rahvas riigi huntalt tagasi. Είμαστε δυο, η ώρα σήμανε 8, βρήσε το φως. Iga rahva ajaloos on sündmusi, mis määravad nende rahvusteadvuse. Harilikult on selleks võitlus, vabadusvõitlus. Klassikalise Kreeka eneseteadvus oli tihedalt seotud Kreeka-Pärsia sõdadega. Εδώ είναι η παλιά καγκελόπορτα, η καγκελόπορτα που έριξαν τα τάγκς το 1973, όταν έγινε μια συνεννόηση τότε με τη Χούντα και την Αμερικάνικη πρεσβεία να έρθουν και να ορμήσουν κυριολεκτικά μέσα στο Πολυτεχνείο. Maro kirjeldab elavalt 73. aasta novembri traagilisi sündmusi. Kampuse alale kogunenud tudengid, öösel ilmuvad tankid. Väravad sõidetakse maha, üle 20 noore inimese saab surma. Αυτή η πόρτα έπεσε από το τάξη και σκότωσαν περίπου
20 άνθρωποι, 20 φοιτητές. Είναι το πρόσωπο όλων των ηρώων που αγωνίστηκαν ενάντια στη Χούντα. Οι άνθρωποι έχουν πρόσωπα και τα πρόσωπα δείχνουν το χαρακτήρα. Και αυτό το πρόσωπο εδώ είναι το πρόσωπο των ηρώων. Συμβολίζει τους ήρωες που έπεσαν ενάντια στη Χούντα. Κίνημα νέοι αγώνες. Ελπίδας η πρώτη νεκρή. Πάρεις ξεκίνημα νέοι αγώνες. Οδηγή της ελπίδας. mis on tõelise vabaduse hind? Erinevalt näilisest vabadusest võideldakse tõeline vabadus välja alati vere hinnaga. $1999. aastal Ameerika tollane president Bill Clinton avaldab ametliku vabanduse Kreeka rahva ees, et Ameerika saatkond aitas kukutada Kreeka demokraatliku valitsuse ja upitas võimule hunta. Aga kas see kahetsus on piisav ja siiras? 7 aasta jooksul vangistati 87 000 inimest. Neist 3000 piinati hunta vangikongil. Hunta vastast võitlust on võrreldud mõnikord maratoni lahinguga, kuid kestvama vabaduse tõi neist ainult esimene. Ουρανός Αττικός. Αυτό είναι ο ουρανός, ελευθερία, Εστίν. Η ψυχή μας παραμένει ελεύθερη, όσα κάγκελα κι αν βάλουμε. Πόλεμος! Πάντων μεν πατήρεστη, πάντων δε βασιλεύς. Και τους μεν θεούς έδειξε, τους δε ανθρώπους, τους μεν δούλους επίησεν, τους δε ελευθέρους. Helilooja Aleksandros Ahalis tsiteeris Vana-Kreeka keeles filosoof Iraklitost. Sõda on äärmuslik erivorm sellest, mida kreeklased nimetasid aagon või agoonas. Heitlus, võitlus, võistlemine, konkurents. Klassikaline Kreeka suutis sellele jõule leida inimese mõõdus analoogid. Attika tragöödia, antiikpoolise demokraatia, midden aagan, ei midagi liiast ja printsiipe tunneta iseennast, tea, kes sa oled. Läbi tunnetamata elu ei vääri elamist. Kui palju sellest aga kaasaja kreeklaste hinges elab?
Rekiili on halvustav termin nende kaasaja kreeklaste kohta, kes on harimatud, barbaarsed ega tunne klassikat. Trehvame Küprose noori, kes ilmutavad ajaloo head tundmist. Küsimuse peale, kas Kreeka noored ka tänapäeval hunta vastu võitlevad, jäävad nad aga kõhklevale seisukohale. Τότε πολέμησαν τι κάνουν τώρα. Noor neiu ütleb, et ilmselt mitte. Küsimuse peale miks? Annab noormees selgituseks, et noortel on palju igasugu asju teha praegu ja ei ole ka väga selge, miks peaks võitlema ja kelle vastu. Ο Έλληνας πάντα θα πολεμήσει για τον τόπο του. Απάντα. Τα τελευταία 25 χρόνια εργάζομαι ως φωτορεπόρτερ, ταξιδεύοντας όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Αυτό που έζησα το 2010 και 2011 στην πλατεία Συντάγματος ήταν στα Maro Kuri räägib oma kuulsa fotoseeria saamisloo. Kiiver peas ja gaasimask ees viibis ta otse tänavarahutuste epitsentris. Piltidel väljendub tüüpiline Kreeka aagon. Võideldakse viimse piirini, samas seda piiri ei ületata. Kreeka tänavarahutuste dramaatilises seerias surmasaanuid ei ole. Neid Maro pilte vaadates saab selgeks, et kreekalik võitlusvaim, aagon, kulmineerub selles, mida kreeklased nimetasid sõnaga entusiasmos, entusiasm. Jumalik jõud, vabadus tuleb sinu sisse. Kunagisel võitlustandril ringi liikudes trehvame 2 Ameerika naisteadlast, kes uurivad märgilisi tähendusi ning kultuuride vahelist semiosfääri. Maro tunneb huvi, millele naised oma tähelepanu fokusseerivad. I liked that particular graffiti because somebody also wrote something underneath of it. They said by fighting back, and I liked that it was a conversation. It seemed to be interactional to some extent. Well, so it said stop police brutality, and somebody wrote underneath it by fighting back. So I found that interesting. Some people believe that violence is the answer, and some other believe that violence brings more violence. Küsin uurija käest, mida ta teab Ameerika Ühendriikide rollist hunta võimule upitamisel. I'm not aware of that. Teise teadlase käest uurin, kas Ühendriikides on probleeme demokraatiaga. Yes, somewhat true.
It wouldn't be the first time the United States has not supported democracy. So much history. I'm proud that I'm Greek. Most of the riots start here, Molotov bombs. It's a paradox. It's a place of culture, of sciences, at the same time is a place of violence. The paradox that Greece is. People don't know how to fight, they fight through violence, and violence brings violence. The freedom sometimes is more important than the architecture, and that's why students, they took these marble stones to support their freedom. If we use the knives, then it's going to be really a revolution of blood. It's like trying just to escape from the police, to save themselves from the police by defending themselves. And they don't want to go to the war. The police use the tear gas, they use the water, they use the little bombs that if they fall really close to you, you will have a big problem with your ear. But guns not yet. I hope never. Kreeka hunta küll kukutatakse, kuid peamine põhjus, välisriikide sekkumine Kreeka sisepoliitikasse jätkub. USA saatkonna ees toimuvatele massirahutustele järgnevad pealgi väga üllatavad asjaolud. Leiavad aset USA ja Briti luureteenistuste tippametnike mõrvad ning nende poolt värvatud Kreeka tipp-poliitikute tapmised. Kui harilikult tabab terror laiasid rahvamasse, siis siin on tegemist täpse snaiperi käega. On tunda, et nende mõrvade taga on aju. Aga kes, kus, missuguses vormis? Ametliku vastutuse nende eest võtab endale terroriorganisatsioon 17. november. Tervelt 25 aasta vältel püüavad maailma parimad luureorganisatsioonid 17. novembri terroriorganisatsiooni saladust lahti muukida asjatult. Kõige raskem on küsimus, kuidas 17. november oma ohvreid välja suudab selekteerida, missuguse meetodiga. Välisriikide poolt värvatud tipp-poliitikuid võib ära tunda nende kõnedest, tegudest, mida nad teevad, aga kuidas 17. november suudab üles otsida nende koordinaatori. Lõpuks 2002. aastal õnnestub juhuslikult 17. novembri üks kaasaosaline tabada. Üllatusena selgub, et terroriorganisatsiooni aju on tagasihoidliku elu elanud matemaatikaprofessor Aleksandros Ioannopoulos. Muu hulgas on ohvrite välja selekteerimisel kasutatud antiik-Kreeka füsiognoomilist meetodit. Pole ime, et paljud kreeklased näevad 17. novembri tegevuses paralleele klassikalise perioodi türannitapjatega. Kreeka mäed, meri, ideaalid. Kreeka on kolmemõõtmeline maa. Pilku tuleb hoida kõrgustes, et näha teekonna sihti.
väga tihti sa elu tajud ehk kõige paremini nendes kohtades, mis on seotud kuidagi lahingutegevuse, surma ja hukkumisega. Ja me sõidamegi nüüd Traakia Mägikülla kohta, kus ühel külmal varahommikul sakslased riivistlevad üles ja tapavad 119 külameest. Kuidas suutis see küla edasi elada? Kreeka väikesed mägikülad on sajandeid olnud suhteliselt suletud eluruum. Nagu Kaja mägedes võimendub seal inimlik valu ja kannatus. Ohvrite rohkeim vastupanu Kreeka lähiajaloos oli Saksa okupatsioon. Majade seintele ilmuvad plakatid. Kreeklased, ükski rahvas ei austa ega armasta Helleeni kultuuri nii nagu meie sakslased. Võidelgem üheskoos vaenlase vastu, tehkem teoks oma ajaloolised ideaalid. Sel üleskutsel ei ole kandepinda. Ühelt poolt ei ole mägedes elavad lihtsad kreeklased kuigi palju kursis klassikalise Kreeka ideaalidega. Teisalt ei ole ka sakslaste arusaam sellest rohkem kui paras karikatuur. Mägedes vallandub partisani võitlus. Hüroes haparta vuna, hüroes me dodekasoes, kastra tu olipu ketu parna su fantasmata, hüroes me sta halasmata. Partisani vastupanu eripäraks on see, et väga tihti arve maksavad kinni tavalised inimesed, sageli oma hingehinnaga. Nimedest on näha, et mõnes perekonnas siin on suisa 4-5 inimest, nii et ühe korraga neid ei hukatudki. Το 1943 κατέβηκαν οι Γερμανοί, γιατί έγινε μία μάχη με τους αντάρτες εκεί πάνω στο δρόμο για τα Χάνια και σκοτωθήκαν 2 μοτοσυκλετιστές. Ο τρίτος ήταν τραυματισμένος και ήρθε η φάλαγγα πίσω με τα φορτηγά, με τα James, με τους Γερμανούς. Τον βρήκαν τραυματισμένο και τους έδειξε ότι μας σκοτώσανε και είχε λίγο χιόνι και πήρανε τα χνάρια από τα παπούτσια τους και κατεβήκαν στο χωριό. Ήταν η μέρα Παρασκευή και ήταν απόγευμα, χειμώνας και είχε χιόνι. Και οι κάτοικοι του χωριού καθόταν όλοι στο καφενείο του χωριού κοντά στη φωτιά. Είχε ακουστεί μια φήμη ότι κάποια στιγμή θα έρθουν οι Γερμανοί στο χωριό. Όμως δεν είχαν ξαναρθεί, οπότε δεν το πίστεψε κανένας. Και ήταν σχεδόν όλοι ήσυχοι. Κάποια στιγμή όμως τους είδαν που κατεβήκαν από το βουνό. Φαινόταν μία μικρή γραμμή με αρκετά άτομα που κατεβαίναν από το χωριό. Αμέσως αυτοί που είδανε είπανε «Έρχονται οι Γερμανοί». Όμως ο κόσμος δεν πρόλαβε να αντιδράσει. Έναν Γερμανό 50 Έλληνες ήταν η εντολή. Οι Γερμανοί ήρθαν, πήγαν στο καφενείο του χωριού, όλοι οι άντρες ήταν εκεί. Κάποια παιδιά που ήταν μικρά, 14-15 ετών, όπως ο μπαμπάς μου που τότε ήταν 16 ετών, φύγανε ή κρυφτήκανε. Kas ei kinnita Traakia Mägiküla lugu tuntud printsiipi, kui tahad ellu jääda, võitle.
tegevusetus võrdub surma. Όσοι άνθρωποι ήταν στην πλατεία του χωριού, τους μαζέψανε όλους και όλο το βράδυ τους είχαν μέσα στο καφενείο. Αυτά μέσα εδώ ήταν στο καφενείο, μικρός, που ο πατέρας του αποφάσισε το πρωί να τον κόψει με ένα μαχαίρι του παντελόνι, να φαίνεται νεαρός. Και το πέτυχε. Τον είδαν οι Γερμανοί και τον είπαν Πίκολο και τον έστειλαν στο σπίτι. Ήταν σχεδόν όλοι οι συγγενείς, ήταν σαν μια μικρή οικογένεια, όλο το χωριό. Και τους ζητήσαν να αποχαιρετήσουν ένας τον άλλον. Κανείς δεν πίστεψε ότι την επόμενη μέρα θα τους σκοτώνανε. Νομίζαν ότι όλο αυτό ήταν ένα είδος τιμωρίας. Την επόμενη μέρα λοιπόν το πρωί πήραν τους ανθρώπους από εκεί, τους φέραν εδώ, κάτω, στο μικρό ρέμα, που λέγεται και λίγο ρέμα, και τους βάζαν 5-5 στη σειρά και με τα όπλα τους σκοτώνανε. Εκείνη τη μέρα λοιπόν σκοτωθήκανε 118 άτομα. Το αίμα από το ποτάμι που έτρεχε έφτασε κάτω στη θάλασσα, στα λεχόνια, κοκκίνησε η θάλασσα, από ό,τι λένε οι συμπατριώτες μας, οι παλιοί. Οι άνθρωποι που ζήσαν και μείναν ήταν μόνο γυναίκες και παιδιά. Οι άντρες του χωριού σχεδόν πέθαναν όλοι. Ήταν μια μεγάλη καταστροφή, ήταν πολύ δύσκολο να αρχίσει η ζωή από εκεί και πέρα. Ήταν δύσκολο γιατί ζήσαν μόνο άνθρωποι ηλικιωμένοι και ζήσαν και μικρά παιδιά. Για τις γυναίκες ήταν πιο δύσκολο γιατί μόνες τους μετά άρχισαν και δουλεύαν στις δουλειές των αντρών. Στα ζώα, στα χωράφια, προσπαθούσαν να μεγαλώσουν τα παιδιά τους, προσπαθούσαν να καλλιεργήσουν τη γη για να μπορέσουν να αρχίσουν μια καινούργια ζωή από την αρχή. Ήταν σίγουρα δύσκολο, αλλά ήταν και εκείνες οι γυναίκες πολύ δυνατές. Και είμαστε χρεωμένοι μέχρι τα τρισέγγονά μας να πληρώνουμε μια ζωή. Κάθε μήνα μας κόβουν από τις συντάξεις μας, από τους μισθούς μας και αποτέλεσμα δεν βλέπουμε. Χρεωμένοι θα είμαστε. Εμείς, τα παιδιά μας, τα αγγόνια μας, τα τρισέγγονά μας θα είναι όλοι χρεωμένοι για πολλά χρόνια. Kui sõda on kõikide asjade isa ja valitseja, nagu ütleb filosoof Heraklitos, siis kas on kosmoses kohta, kuhu sõja eest põgeneda? Ilmselt mitte. Asjaolu, mida tuletab meelde ka Vaikse Mägiküla Trakia traagiline saatus. Kreeka aagonit on püütud kujutada kui agressiivsuse või militaarsuse printsiipi. Tõde on vastupidine. Üleüldises kosmilises sõjas on aagon see, mis võimaldab välja tulla võitjana. Μπορούμε και βάψαμε καινούρια η ζωή μας και αρχίσαμε καινούρια. Ή όχι? Ναι. Συμφωνώ. Γι' αυτό και ονομάστηκε μαρτερικό χωριό. Σπύρος. Ainult üks külamees osutas vastupanu ja jooksis mahalaskjate eest ära. Tal oli õnne. Just nagu saatuse tahtel kohtan ma sama meest oma teekonna lõpus. Είναι ολόκληρη ιστορία. Να ξαναέρθεις, να τα μόσουμε, να καθίσουμε στην πλατεία, να στα πω όλα. Πότε θα έρθει. Γεια. Ο παππούς σου δεν σκοτώθηκε ο δικός μου. Ξέρεις, ο παππούς σου... Ο δικός μου ο παππούς. Σκοτώθηκε γιατί ήταν μεγάλος. Ήταν μεγάλος, γι' αυτό. Πολύ μεγάλος. Πολύ μεγάλος. Να μην σου πω ότι ήταν 11 χρονών. Tantsuõpetaja Aleksandra, kuidas rahvuslikud tantsud võitlusvaimu kasvatavad. Järgnevas saates näeme ka teisi elutarkusi, mida helleenid
kriisiaegade üleelamiseks oma ajaloost ammutavad.